Phung kaham jotono no hain hai tini ni ani blog ong kha omte kha chengmani nai nei pedi nau utau sana sini jeng hingka tau cheng na koloi rao tai rao kha tama bo hen tang sai maya juda juda sau rao hanggang ka omte ni bumung rao no kisa sai khana pedi no sawa no utau cheng salbrum chini nogo phaihu phung ni phung sari bokha kabar phaipiya naigre tu ko jorosa tama khlainen jan ba phai salbrum phai sal koroya ta bakha ang dalo songnani phungo dalo sanam kha udalong kha hukni pure organic bithiwa thikri noroma bo noromani hamma bo hammani asukka hamo bo bokong kalama 50 taka ni narakmani mikitang dam hukni ba kaubna tabang aisesri butui songoi jana hanai sanam mani berman re oi butui janai thobo thoka sangna udalo no haika sanam ya hangangka bukur rigenai dehnakle bukur khubuya hangangka moso berman habia boni busago hangga thauya hangga beba paimano sohosya dalo buti rao janani tom kosto ma khlai sok hangga buti bausai dikha nau nai nai tiu kotai lamtui tu kosoya browja ekre phungo hangga tu stongsinai kya sari bukha ko phaimala phayangya asak phungni haika phaya da salpum sal koroya lichu buphang yakha thaichu buphang ong yakha dangdal haino satokora buphang haiju guri stongkho bro guri oi goyam buphang ong yakha kongkya komon tongma jora rao to hai sana go dikre hingkangka ang tabo butui kutukha berman rijak hangka ba bau sawui rikha moi sonoi rikha ta dalo butui kutung jana hanai thausoka hingkana tabo hangka bazar khlai phaimani amani banda mikhitung rao paikha chini banda mikhitung rao paikha ko muya nukhna nau bazar bum chung muya masau muya hangka sukka thaujago bai kene hingkangka joton jar sima baulai hey muya ang baunai hini sima hanlai nang bauna nangya hanai ber sobo salbrum ma pai kang robo salbrum ma pai opusai hangka tai mikhitung sikri hingkangka ba tini hingka mikhitung tai kisa juda ungkwa hingka ani school gandaro kichiri phalo kichiri wanji dahne se kichiri wanji phalman chakhai jana hanai to bui phaikangka thaichu tubukha potol tubukha obong khatini niani mikhitung tubumani akai shugu salbum mikhitung paina ni hingka ba waitin burung khama paikha hingka na taba hingka ang tuitukuya sani muya helebi karnai tuituku pai helap ka bumtaw rao ngoni helebi rikha sari bakhakni obo hingkangka balai kichiri tumanno hoijra biya sani kichiri ma khakka khagi khrupka tonnai hine ongya ka hoinai khagya ui ton hangka chaman jora ka thauyamnai tamo hayong ko hoira songna hangka bakhasas musuya kataba hangka bo horni baimi songmani tau han pengmani hangka berso butui hangka amos deng khlaikya hangka mai cha sinai ang obo mon khlai kataba hangka cha kha chana chengkhata hangka ba asuk jratui no tinini hangka jotono kaham kurang tongpai di khakhlaya ani blog no jekatal naine rao hangka subscribe khlaikena hangka asuk jratui no khlai ang ka khlai di ham